see oli siis 2019 järgmine aasta oli Oliver Beermann, kes täna sõidab HSF1. Ma olen alati tahtnud rallit sõita ja see on nagu unistus olnud seal kuskil arvutiklassis koolis ja siis tuli nagu isa poolt sõnum, et nüüd on sinnapoole minek ja Räägime sinu kaardilugejast ka, kui me kogu selle asja juures oleme. Silver Sim, milline mees ta on? Okei. aga ma päris kaklema seal ei läheks jah, et üks asi oli isal see, et ta saab elada natuke nagu seda unistuste elu, et pikas perspektiivis õige eesmärk, et kui saaks võib-olla sellise väga laheda MMO aja teha ja võib-olla siis ikkagi poodiumi kohta MM-il või midagi sellist, et Töö käib selle nimel kõikide nende projektidega, et sa oleksid seal stardis, ütleme niimoodi. aga ma tean alati, et kui ma selle kätte saan, siis ma mõtlen, et ma tahaks veel. Ja see, kui ma oleks maailmameister üks hetk, siis ma ütleks, et ma tahaks veel, et ma ei taha ühekordseks jääda. Tere tulemast kuulama Light Grey podcasti Bensupeade põik, mille toob teieni Phoenixbet. Tänases episoodis on meil külas noormees, kes on tulnud nii Eesti kui ka Soome meistriks, katkestanud elus vaid ühe ralli ning lõpetanud enamus rallit poodiumil. Patrick Kenok, tere! Tere! Sa oled vist nüüd nagu ära harjunud sellega, et sa saad suht palju intervjuusi anda, et sa oled nüüd meil erinevates ajalehtedes olnud ja televisioonis käinud, et lavanärvi enam ei ole. Lavanärvi vist niimoodi ei ole, aga ma arvan, tänane intervjuu on ikkagist kõige pikem, ma pole. Aga võib-olla Power Stage'is olen käinud, siis see oli ka nagu üsna pikk intervjuu, aga niimoodi jah, ütleme nii, et lühemaid intervjuusi olen teinud, aga pikemaid väga mitte. Televisioonis sa said ka käia, kui sa käisid Kalevi juures rallistuudios, et seal oli küll rohkem vist nagu ralli juttu, aga ikkagi televisioonikogemus nagu selline olemas. Jah, seda küll jah. Ma seal liiga palju ei rääkinud, aga ma pidin seal nii-öelda kohal lihtsalt olema ja nagu, et aga ei selles mõttes jah, mingisugune kogemus on olemas. Selles suhtes üldiselt ka mulle vähemalt on su sotsiaalmeedia järgi tundunud, et väga palju sükest lavanärvi sul olla ei tohiks, et igasugused kooliüritused ja muud asjad, et sa ikka nagu lava peal särad suht tihti. Jah, erinevates karakterites vastavalt vajadustele, et igast nalja on tehtud, aga võib-olla see süke esinemine on mul juba lasteaiast saadik olnud natuke nagu veres. Näitlejad sinust ei saanud, lauljad sust ei saanud, aga sinu tehnikaspordi juurde jõudmine on üsna selline tegelikult tavaline olnud, et isa sul tegeles sellega, sõitis rallit. Millised on sinu esimesed mälestused sellest oma isa nii-öelda rallisõidu ajast? Jah, tegelikult isa sõitis mul nagu, ma ei tea, kui palju ta tegelikult rallis on sõitnud, ma arvan, ta on sõitnud mingi 12 või 13 rallit, võib-olla eksin täiesti. Äkki 3 hooaega kuskil äkki oli umbes nii? No umbes nii, aga need ei olnud kunagi täishooajad, et ühe hooajad 2011 ta tegi, siis oli küll täishooaeg, et selle Honda Civicuga sõitis. Aga võib-olla esimesed tuleb meelde kunagi Ladav FTS-iga. Meil on siiamaani onul ja isal on alles Ladav FTS ja siis äkki Laitse rallipargis oli mingisugune rallisprindi üritus ja siis mu onu keerus üle katuse selle, et see mul on hästi meeles. See on esimene mälestus, mis mul nagu rallist on. Ja isa sõitmistest lihtsalt võib-olla Saaremaal kuskil raja ääres kaasa elamine. Garaažis käisid ikkagi kaasas isaga, kui isa autot remontis? Jah, meil nagu, kunagi oli meil nagu kodugaraažis, et nii-öelda nagu maja küljes see garaaž. Et eks ma ikka seal kõrval nagu olin, aga ega ma väga palju arvu ei saanud, mis seal täpselt toimub. Et üks hetk toodi tänavasõidu auto ja siis teine hetk oli see juba puuriga ralliauto ja ma ei saanud täpselt aru, et mis see nüüd on. Aga sind pandi esimese hooga kuskil jääraja peal autorooli või sinu, ütleme siis selline sõidukarjäär, kui selline sai ikkagi alguse kardispordist? Ja no 4-rattalisega oli küll jah kardist, et natuke ennem seda sõitsin veel nii-öelda krossirattaga nii talvel kui ka suvel, aga sellest väga palju välja ei tulnud, et ma selline 2-rattalise mees ei ole ja siis üks hetk sai jah Tristan Viidase vana kart renditud kuskilt ja siis sellega sai esimesed sõidud, ma arvan, et see oli 2012 või 2011 sain teha. Ja siis sealt juba edasi ossime nagu endale kardi ja sealt nagu see pihta hakkas. Tegelikult see kardi periood oli sul ju päris edukas, eks ole, Soome meister oled, on õigus jah, ja tegelikult said ju sõita ka siis, ma ei tea, kuidas seda öeldakse, maailmameistrivõistlused või maailma karikavõistlused või kuidas iganes see on, et käisid ju välismaal täitsa nagu sõitmas, nii et kardis läks sul päris ägedalt, sa võid sellest natukene rääkida. Jah, kardiga selles mõttes 2013 nagu alustasime.
siis esimesed, ütleme 4-5 hooaega ikkagi nagu ainult Eestis, Eesti meistrivõistlustel sõitsime väljamaale ei käinud. Ja 2018 täiesti nagu, esimene sõit oli tegelikult Soomes, jälle kuidagi jõuame sinna Soome juurde, oli esimene välismaa sõit oli Soomes ja siis Balti karika võistlustel Aravetel saime kuidagi lunastatud endale pileti, et seal kardis oligi niimoodi, et top 3 pääses siis maailma karikale, mis toimus Le Mansis. Et see oli nagu väga suur hüpe nagu Eesti meistrivõistlustelt, polnud Euroopas kuskil varem sõitnud ja siis järsku oled nagu maailma karikal ja sul on seal ikkagi väga suured nimed vastas on ju. Kellega koos sa sõitsid, mäletad, on keegi siuke nimi ka, kes seal on tänasel päeval kuskil ringrajaspordis näiteks tuntud? Jah, kõige parem nimi on, see oli siis 2019 järgmine aasta, oli Oliver Beermann, kes täna sõidab HSF1. Et seda on nagu huvitav vaadata täna, et mõtled, ma olen selle sama tüübiga nagu juttu rääkinud ja mul on mingid pildid, kus ma olen tast isegi sõidus nagu eespool, et selles mõttes jah, on nagu neid, ja sealt on veel paar nime, kes oli James Wharton, kes oli pärast Ferrari akadeemias, et seal neid tuntud nimesi oli ja nendega sai võidu sõidetud, aga eks nad olid natuke nagu üle minust. Selles mõttes väga äge ongi, et nagu sina oled jällegi üks selline näide, kes kardispordist satub kuskile mujal, et üldiselt maailmas on ikkagi see, et kardisport, sealt minnakse ringraja juurde, sinul vist seda plaani üldse ei olnud või kuidas see ralli juurde jõudmine siis nagu välja nägi teil? Et oli see nagu eesmärk või see kuidagi juhtus? Eks ta on nagu kogu aeg mingis mõttes eesmärk olnud, et ma olen alati tahtnud rallit sõita ja see on nagu unistus olnud. Ma kunagi onupojaga joonistasime Citroen C2 pilte ja milline disain meil oleks ja kuidas me sõidaks, et oleks hästi lahe. Aga jah, sellist, ma mäletan väga täpselt tegelikult see Le Mansi viimane sõit 2019, see maailmakarikas saime finaali. Finaal sai läbi, kõige paremini ei läinud, aga ikkagi vist eestlaste arvestuses nagu teine. Ja siis ma nagu ütlesin isale, meil oli juba crosskart tegelikult ka sellel hetkel, olin paar sõitu nagu, trenni saanud sellega teha. Ja siis ütlesin, et ei, et nüüd ma enam karti ei taha, et kuidagi see hooaeg oli nii pikk ka ja siis sai isu sellest täis ja sellised, vormeli plaan oleks olnud nii hüppeline, selle jaoks nagu rahalised vahendid poleks ammu ilmaski olnud. Et loogiline ka. Tegelikult räägigi crosskardist korra vahel, sa sõitsid 2 aastat rallikrossi crosskardiga, on õigus? Jah, aga ka jälle mitte nagu täishooaeg, et see oli selline paar etappi nagu. Rallikrossi juurde sa ka jääda ei tahtnud? Jah, kuidagi nii väga see külge ei hakanud, et mulle nagu see, mees mehe vastu ma olen eluaeg sõitnud, aga ma olen pigem olnud kiire nagu üksinda, et mitte nagu mees mehe vastu sõitsid mul seda meeletut agressiivsust nagu ei ole endas. Sõiduvõtted on ka võib-olla sul natukene, ütleme siis, sirgjoonelisemad, et seal on vaja vähe rohkem jõuga ennast kehtestada, et see tänasel päeval siiamaani, kui me nagu ralli peale mõtleme, siis natukene võib-olla paralleeli mõttes ongi keerulisem. Jah, selles mõttes küll, et võib-olla see sõidustiil on ka sobib rohkem niimoodi üksi sõitmiseks. Okei, ralli juurde jõudes. Esimene ralli sinul oli Otepääl 2021 talveralli, see oli siis Citroen C2 Maxiga, selle sama autoga, mida sa olid joonistanud, kujundused teinud. Kas kujundus läks sama peale esimesel rallil, mida sa kunagi joonistanud oli või see oli juhuslik? Ei, see oli pigem juhuslik, et esimene kord oli üldse auto sellisest Subaru sinist värvi, et see auto tuli nii-öelda Soomest, need kleepsud sai maha võetud ja siis ta alt põhi oligi nagu sinine ja jõudnud esimeseks etapiks nagu kleepsu peale teha, aga sa sõitsid Rauno Rohtmetsaga koos seal, see oli su esimene ralli, mina mäletan seda sinu esimest rallit väga hästi, ma olin vaatamas seda ja minu eest sa sõitsid välja, ma sain sind hangest välja aidata. Aga tegelikult sa jõudsid lõpuni selle ralli, meenuta ise seda esimest korda, et siis oligi nüüd lõpuks päris rallile mineks, sa ei olnud selleks ajaks väga palju autoga sõita saanud. Tegelikult ei olnud jah, et nädal aega ennem seda sai natuke jäärada sõidetud ja siis üks metsatest tehtud, et keeruline oli, et ilmastikuolud olid sellised sulased ja teed läksid rööpa ja ütleme, et ei olnud mõnus, kuna me startisime eelviimase autona ka veel ja ega sellest mingit mõnusat emotsiooni sellest ei jäänud, kuigi vaatasime jah, katseaegade järgi esimese ralli kohta kiirus oli enam-vähem okei, aga siis sellel viimasel katsel sai korra hanges käidud ja kuidagi lollisti sinna kinni jäädud. Aga ei, lõpuks nagu saime välja ja saime viimase katsega ilusti sõidetud, et võib-olla sellist maailma parimat emotsiooni ei jäänud, aga ikkagi vähemalt esimene ralli oli tehtud. Selles mõttes nii-öelda seda ei olnud, et kuule rohkem ei taha, et mõtleme midagi muud välja, et ikka ralli juurde tahtsid jääda. Ja ei päris nii hull ei olnud, aga ei olnud ka nagu sellist, et nüüd ma olengi rallimees ja nüüd ma nagu täiega fännan, et ma arvan, see ei jätnud sellist kõige paremat maitset alguses suhu. Aga siis tulid
suvised rallid, seal hooajal oli äkki Rapla, Lõuna-Eesti, Viru ja Saaremaa ja need sa oma klassis kõik võitsid kohe ja tulid ka aasta lõpus meistriks, eks? Jah, täpselt nii, et ütleme, kruusa peal sai juba nagu sellise mõnusama emotsiooni sellest, et ja noh, okei, me sõitsime sellest masinaklassis M8-s, meil oli ka nagu tehase auto ja teistel oli nagu kodukootud auto, et selles mõttes selge, et see auto pidigi olema nagu üle, aga mingi hetk sai nagu kandadele astutud ka Rally4-dele, et selles mõttes jah, hooaeg oli nagu väga edukas ja siis eks sealt tuli ka nagu edasi kuidagi minna. Siis, kui nagu see hooaeg läbi oli, et okei, talverallist oli kehva maik, eks ole, siis sa sõitsid selle esimese aasta ära, siis mõtlesid, et võib teha küll. No jah, siis oli ikka rohkem sellist rallimehe tunnet, et siis oli juba ikka tahtmine rallisõitjaks saada. Ja, et siis oli nagu selline, et noh, nüüd võiks ju Rally4 peale juba minna, et ja seda te tegelikult tegite ka, eks ole, järgmiseks hooajaks võtsite Rally4, siis algas nagu selline võib-olla mõnes mõttes ka päris ralli elu, et seal konkurents oli päris tihe. Meenuta seda esimest aastat, kui sa hakkasid selle Rally4 autoga sõitma, et siis oli ikka vaja pingutada korralikult, et seal poistega võidu panna. Jah, ütleme nii, et eks võib-olla kohati olid nagu ootused kõrgemad, kui algselt need tulemused nagu näitsid, et siis jõudis nagu mingis mõttes noorele mehele nagu reaalsus kohal, et ahah, et ega kõiki rallisi nii lihtsasti ei võida ja tegelikult on nagu väga hea niimoodi meenutada, et konkurents oli nagu tihe, autosi oli enamasti klassis palju ja sai nagu kogu aeg võidu sõidetud, et see oli nagu põhiline, et aga jah, midagi nagu lihtsalt ei olnud, et võib-olla alguses oligi see, et me pidime Peugeot Rally4-ga sõitma, aga see auto ei jõudnud kohale, siis läksime Fordi Rally4 peale ja kuidagi see auto ei hakanud mulle nagu alguses nii väga meeldima ja ma ei suutnud seda nii-öelda siis käima panna või enda järgi nagu vastavalt seadistada, et alles võib-olla Lõuna-Eesti ralliks hooaja teises pooles suutsin selle nagu enda käe järgi nagu ära seadistada ja siis tegelikult suht kiiresti läksime juba Peugeot peale, kuna Peugeot jõudis. Jah, siis sa sõitsidki, eks ole, 2 hooaega põhimõtteliselt Rally4-ga. Ma arvan, et võib-olla hea küsimus siia vahele küsida, et Jaspar Vaher oli sellel ajal meil Eestis, domineeris selles mõttes seda klassi. Ajas närvi ka ta sellel ajal või? Ma ei oskagi nagu öelda, kas nagu, et närvi ajas, et kas see on nagu õige fraas, aga võib-olla ikka, et mõni katse oli selline, kus ma mäletan, et Võru rallis oli see need on miniralli formaadis, kus siis Ott ja Suninen olid ka sõitmas. Et seal ühel katsel seal oli 3 katset ja see sõiti 3 korda ja ühel katsel me suutsime 3 korda kiiremad olla ja siis 2 järgmisel nagu enda arust sõitsin nagu kiiresti, aga vaatad katse lõpus aega ikka mingisugune 5-6 sekundit aeglasem, et siis mõtlesid, et no kus kohast ta selle võtab. Noh, tagantjärgi ilmselt, kui ma seda onboardi vaatan, siis ma saan aru, et jah, siin jäi igale poole varu, aga no päris nagu jah, ma ei tea, ma ütlen, et närvi ei ajanud, aga ikka kogu aeg mõtlesid, et kuidas ta nii kiiresti. Aga mõnes mõttes nagu edasi viiv jõud ka vaata meil, et teistpidi, ma arvan, kõik, kes siin Jaspariga sellel ajal võiduseid sõita, me paratamatult on nüüd oli Rally4 klassis meil seal kõige kiirem piloot sellel ajal, eks see ikka aitas päris palju kaasa ka, et nagu kui sa oleksid sellel hetkel üksi seal ees domineerinud, ilmselt oleks edasi möönud, et ma olen päris kõva sõidumees. Ja täpselt, et ma olen ise ka nagu seda usku, et pigem olla tugevas konkurentsis kas teine või kolmas, kui see, et sa sõidad üksinda pikalt eest ära, aga sul ei ole nagu vastast, et siis sa ise sõitjana nagu tegelikult ei arene, et nii ta on, jah. Tegelikult selle Rally4-ga ka said omajagu sõita, aga enne 2023. hooaja lõppu otsustasid juba minna 4-veolise auto peale, oli nii? Jah, see, tegelikult jälle auto nagu, kuna see Rally3 tuli uuena, siis sai maikuus nagu tellitud, et ma olin seal kuskil arvutiklassis koolis ja siis tuli nagu isa poolt sõnum, et nüüd on sinna poole minek. Mis esimene emotsioon oli, kui sulle kirjutati, et kuule, nüüd tuleb siuke asi? No me olime varasemalt seda nagu arutanud, aga eks ta ikka oli selline, et nüüd läheb nagu veel kõrgemaks, nüüd läheb nagu päris ralliks võib-olla. Et kuigi jah, Rally4 sõitsid ikkagi tol ajal ikka väga kiiresti, et me olime ju seal, Jaspar oli seal pidevalt top 10 ja me olime kas top 10 piirimail või ka top 10, et Rally4-ga sai ka kiiresti sõita, aga ikkagi, et nüüd on 4 vedu, et see on jälle nagu teistmoodi. Kuidas sinu jaoks üleminek oli, et kui sa esimest korda sinna 4-veolisesse istusid, oli see sinu jaoks nagu keeruline või pigem just läks asjad lihtsamaks, et see osadel on ühtepidi, osadel teistpidi, kuidas sul oli? No natuke läks nagu lihtsamaks, et kuidagi nagu loogilisemalt hakkas see asi käima, et kuna ma olen tagaveolisega nagu väga palju sõitnud, siis
ta käitus natuke nagu tagaveolina, aga lihtsalt veel juhitavam ja nagu esimesed rattad ju ka veavad, et ta ei olnud nüüd nagu selline nagu ülilihtne, et hüppad sisse ja ütled, et nüüd ma oskan sõita, et alguses ikkagi oli harjumatu, et kuidagi veab päris hästi nagu kurvidest välja ja on selline, pead nagu taltsutama seda autot, aga jällegi ta ei olnud mingi nagu selline, et ma ei saa üldse hakkama, et pigem nagu läks loogiliselt ja mulle nagu meeldis, et kuidagi sobis see. Ja siis oligi Saaremaa ralli, eks ole, hooaja lõpus viimane ralli, sa olid 11 seal, see oli sama aasta, kui sõitsid kaasa siis Rallistaari programm nii-öelda. Nendega sa said seal päris hästi võidu ajada. Kuidas see esimene emotsioon selle mõttes oli, et istusid nii-öelda nelikveolis autoril, ega sina ju ka ei teadnud, kuidas välja hakkab tulema. Tegelikult tulemus oli soliidne. Nende poistega sa said seal ja tüdrukutega väga hästi võidu sõidetud, enamus katsed seal sekundis, eks ole, kui mitte kiirem kohati, et siis kuidas see nagu, ütleme siis tuleviku mõttes tundus, et siis mõtlesid, et kannatab panna küll või mis see emotsioon oli? Ja, eks ta nii oli, et ralli ise oli jälle hästi keeruline, et seal oli nagu väga palju sadas vihma ja oli selline mudane ja libe, aga katseajad olid kohe algusest peale väga selles mõttes arvestatavad ja jällegi, et oli hea näha, et kuna Roomet ja siis Taylor Gill ja Max Mart, kes seal sõitsid, et nad olid nagu palju sõitnud ja samamoodi vist ka see Laskovski, nad olid tegelikult kilometraaži oli palju ja minul oli nendega võrreldes väga vähe, aga ma olin nendega tempos ja sai ka vist äkki 1 või 2 katsevõitu võetud. Et võidust jäi küll natuke puudu, tagantjärgi jälle tarkusena, et kaugatama katsel tegime pirueti laupäeva hommikul. See 10 sekundit võis sinna minna, aga seal läks, kõik eksisid mingil määral. Just neid kohti tekib alati. Jah, et üldiselt jäime nagu väga rahule, et hoog oli olemas ja see lisas võib-olla sellist motivatsiooni ka, et okei, et uus klass, uus auto, aga näed, et suudame täitsa konkurentsivõimelised olla. Võib-olla siia vahele ma küsiks lihtsalt seda, et kuna see oli siuke hästi keerulistes oludes sõidetud, et kuidas sinul on, kas sa pigem oled selline sõitja, kes naudib siis, kui sul on stabiilne olu, ütleme kuiv ja pidamine ühtlane või sulle meeldib ekstreemsus, et on väga keerulised olud? Ma ei oskagi nagu seda täpselt öelda, kas mulle meeldib, et on ekstreemne, aga samas ma tunnen ennast mugavalt nendes olukordades, et sama näiteks nüüd viimane ralli Riihimägi, et olud olid suhteliselt keerulised, tee lugemine oli nagu selline võtmesõna, et eks ta on kõigi jaoks mingil määral ebamugav, me tahaks sõita sellist kiiret hea pidavusega nii-öelda teed, aga samas ma tunnen, et seal nagu rasketes oludes ma julgen nagu võib-olla sammu edasi astuda ja kui võib-olla loogilisuse piir justkui ütleb või midagi sellist. Mitte nüüd teistega võrreldes, aga lihtsalt iseendaga, et kunagi mulle üldse ei meeldinud see, aga täna ma tunnen, et rasked olud, vihma sajab või on lumine või sulane, siis ma tunnen, et ma ikkagi julgen nagu sõita, et ei ole seda, et ma nagu... See on nagu ralli ajal ka koht, kus sa saad aega teha, eks ole, et nagu kui sa suudad need asjad enda jaoks kõik kokku panna, siis see on see koht, kus aega teha, et paljud nii-öelda staarid ju mõnes mõttes mingitel hetkedel ootavadki hästi ekstreemseid olusid, et seal saab aega teha, et sa natukene saad selle nii-öelda, et sul on ka, kui on rasked olud, sa tead, et tegelikult see on koht, kus teha. Jah, selles mõttes et ma ei oska, jälle, et ta võib-olla kõige meeldivam ikka ei ole, et võib-olla see hea pidamisega kiiresti sõitmine, niimoodi voolimine, see on ju ka lahe, aga see keeruline olu mulle meeldib selles mõttes, et siis tulevad nagu need sõidumehed välja, ja siis on nagu selles mõttes kuidagi pinge. Kui me lähme sinu karjääri juurde veel, sa sõitsid kohe algusest peale, eks ole, Rauno Rohtmetsaga pikalt, siis 2023 aastal tulivahetus, sa võtsid endale kõrvale Silver Simmi, kes oli sellel ajal päris juba kõrgel tasemel lugenud, ta oli Egon Kauriga sõitnud meil mööda maailma juba selleks ajaks ja WRC siis 2 klassis nii-öelda sellel tasemel juba väga tulemusi teinud, et millest see muutus tuli, kust see plaan tuli, kuidas Silver nõus oli? Jah, see selles mõttes justkui muutus tuli nagu üsna järsku, aga täpselt karjääris oli nagu selline hetk, kus tundsin nagu ise, et peaks nagu tegema mingisuguse muutuse, et täpselt olukord oli kuidagi vastav ja siis hakkasime nagu võimalusi nagu uurima ja siis kuna isa natuke tundis Silverit, siis võttis talle kõne ja küsis, et kas ta ikkagi sõidab Verrallit ja kas ta oleks nagu huvitatud ja siis tegime esimese testi koos ja
ja tundub, et siis Silverile nagu sobis, et ja siis hakkasime kuidagi vaikselt minema. Kui suur see sinu jaoks muutus oli, et uus kaardilugeja, et sa olid sinnamaani ühe kaardilugeja teinud, oli see alguses nagu võõras või ei olnud väga vahet või tuli nagu ruttu mugavus? Me kuidagi nagu harjusime teineteisega tegelikult suht kiiresti ära, et ma arvan, et juba see esimene sõit, et me Lõuna-Eestis oli testis, veetsime nagu 2 tundi autos koos sinna sõites, et juba seal nagu klikkisime tegelikult suht hästi, aga siis ma ikkagi vaatasin teda nagu, tema oli nagu minu jaoks siin levelil ja mina olin nagu siin, et ta oli nagu staar ja ma olin niimoodi, ahah, ja tal oli hästi palju mingit uusi asju rääkida, millest ma polnud kuulnudki ja siis nagu juba nagu esimese rekke ajal võib-olla seal, ma ei tea, esimese kilomeetri peal ta andis mingisugused soovitusi või asju või küsis mingeid küsimusi, mis mul oli kohe, et ma ei tea, mida isegi vastata. Ma just mõtlesin seda, et tegelikult temaga koos tuli sul mõnes mõttes ka uus legendisüsteem ja võime mõnes mõttes öelda, eks ole, Eestis ainulaadne, sellest on natukene juttu ka siin seal olnud sul, et sul on nagu teistmoodi. See ikkagi tuli ju puhtalt nii-öelda läbi Silveri soovituste sinuni, et te saite siis Egoni kampa, eks ole, ja siis hakkasite koos seda leiutama, et räägi sellest ka, et kuidas see teistmoodi süsteem, sa võib natukene võib-olla kuulajale lahti seletada, et mis seal teistmoodi on, et ma ei tea, Ott Tänaku legend on kõigil suhteliselt selge, eks ole, seal on 6, 5, 4, 3, 2, 1 on nii-öelda kurvi raadius või see kiirus, millega sa läbi saad vasak parem, et sul on seal sõnu rohkem. Miks see nii detailne on ja kuidas sa selleni jõudsid ja miks sa nii-öelda tahad sellega sõita? Eks ta on nagu, hakkame otsast minema, et jah, kuna Silveril oli nagu sellega hästi palju kogemust, siis see oli nii-öelda, ega ta seda nagu peale ei ole kunagi surunud, et ta lihtsalt andis mingid nõuandeid ja ma olin nagu kohe valmis selles mõttes õppima neid asju, et minu eesmärk oli ka lõpuks ju areneda ja siis hakkasin nagu erinevaid asju proovima, mis hästi palju on tõesti tulnud Egon Kauri legendisüsteemi pealt ja siis ma tundsin, et ma kuidagi nagu suudan seda ära kasutada, et võib-olla mis siis erinevus on, kui me täna räägime sellest klassikalisest legendist, kus on meil nagu, meil on ikkagi numbrid 1-6 või siis 0-6 või mis moodi keegi tahab teha. Aga võib-olla see klassikaline variant on see, et sa hindad silmaga seda, sa hindad natuke nagu kiirust, natuke nagu seda kurvinurka, võib-olla selline hübriid. Aga minul on nagu puhtalt siis kurvinurga pealt, et mul on nagu rooli peal kleebitud nii-öelda numbrid ja siis vastavalt ja siis nii-öelda armatuuri keskel on selline keskjoone triip, et siis kui ma nagu rooli keeran, siis vastavalt mis number sinna vahele jääb ja kui ta jääb 2 vahele, siis on kas miinus või pluss ja siis niimoodi käibki, et ta on nagu ainult kurvinurga järgi, et ei vaata nagu muid detaile. Okei, niimoodi sul tulevad, ütleme siis numbrid legendi, aga lisaks sellele sul on väga palju sõnu, mida keegi kasuta, et kui ma ei tea, väga palju, sul on tegelikult mõned onboardid ka üleval, eks ole, Soomest oled midagi pannud ja kui keegi tahab vaadata, siis ta näeb ja kuuleb selle su legendi ka, et sa kasutad sõnu kauss, ruut, ma ei tea, me võime seal erinevaid veel, need kurvi üleminekud on sul mingid äkkid ja asjad, et miks sul neid erinevaid väljendid palju on, mida sa leiad, et mis sul nii-öelda kasutegur seal on, et neid sõnu nii palju erinevaid on? Kus need tulnud on? Jah, kus need, osad on tulnud ikkagi jälle Egon Kauri pealt, nii-öelda šnitti võetud, osa on võib-olla Ott Tänaku pealt ja siis osa on nagu ise leiutatud, aga kusjuures ruut on tegelikult ka nagu kurvi raadius, et mul on seal nagu veel, et mis ma nagu kõige rohkem tunnen, ongi need võib-olla need üleminekud, mis siis kirjeldavad seda, et kus on kurvi apex, kus sa peaks justkui nagu siis autoga nagu sees olema, et minu jaoks oli kogu aeg keeruline, kui mul on näiteks kirjeldan näiteks parem 4+ pikk, ma ei tea, kinni millekski, siis ma ei suuda ära näha, palju see pikk minu jaoks on. Ma hakkan nagu varem otsima, hakkan varem sisse keerama ja siis läheb trajektoor sassi, kiirus sassi, kõik need asjad. Aga kui ma juba seal suudan nagu mingisuguse ülemineku, kus on mul läheb või kinni on vastavalt mingisugusele meetrile, siis ma tean alati, kui palju see on ja ma suudan selle apexi nagu õigesti leida, et see nagu mind aitab. Ehk siis kuulajale põhimõtteliselt selgituseks pikkade kurvide puhul sul on palju lisasõnu seal vahel võrreldes teiste sõitjatega, mis kirjeldavad seda, mis hetkel midagi juhtuma hakkab kurvi raadiusega. Suures plaanis me võime nii öelda. Jah, justkui küll, aga ta ei ole ka ainult pikkade kurvide puhul, et ta on nagu erinevate kiiruskurvidega või siis erinevate pikkuskurvidega, et jah, ma arvan, sellest võiks nagu jääda väga pikalt rääkima, mis mul täpselt seal kõik on, aga kui keegi tahab, siis mul on üks YouTube'i video on üleval, selle kohta sain juba mitmeid kommentaare, et mitte midagi ei saa aru.
aga kas oli keegi selline, ma ei tea, ralli inimene ka, kes ütles, minu arust oli Fredi Kostikov oli see, kes ütles, et esimese minuti pealt ei saanud juba midagi aru. Okei, aga sul on nüüd see, et seal on palju sõnu tänu sellele juures, eks ole. Kui palju see sinu elu raskemaks teeb nüüd, kui sa oled Rally 2 auto peal, et me ju alustasime sellest, et Rally 4 ja Rally 3 autoga sa kasutasid seda legendi või hakkasid kasutama. Nüüd sa oled Rally 2 auto peal, kuhu me ka veel oma pikema jutuga jõuame, aga just legendi osas, et kas nüüd oled pidanud sõnu tagasi võtma või sa suudad selle kõik info vastu võtta, mis seal on? Kui esimene aasta sai 24 seal Saaremaal saime sõita Rally 2-ga, kas see nagu kartus oli küll, me käisime veel eraldi ennem Saaremaat nagu ühel rekketrennil, et nagu sunniviisiliselt infot alla võtta, sest me saime, ma siis muidugi ei kujutan ette, kui kiire Rally 2 on, aga esimest testist said aru, siis mõtlesin, et okei, no natuke peab vist midagi maha võtma, et asjad juhtuvad nii kiiresti ja sa ei suuda ära kasutada neid, et võib-olla Silver jõuab need ära lugeda, aga ma ei suuda neid endale ära nagu teisendada. Et mingil määral sai nagu tehtud mingisugused modifikatsioone, aga jällegi, mida rohkem sain Rally 2-ga sõita, okei, täna ma ei ole palju sõitnud, aga siis kui järgmised sõidud olid, siis ma harjusin sellega ära ja siis jõudsime lõpuks nagu sellesse aastasse, kus oli Arctic Rally ja seal ma nagu ausalt ütlen, legendiga läks natuke üle. Ma ise kirjeldasin mingeid asju nagu liiga palju, mida osades sektsioonides sai ära kasutatud, kuulasid ära, said nagu ilusti sõidetud ja osades jällegi läks keeruliseks, et tegin natukene võib-olla enda jaoks elu raskeks. Ja siis sealt sai jälle seda infot maha võetud. Ühesõnaga, see on sul ikkagi pidev leiutamine natukene mõnes mõttes, aga samas sul on nüüd nagu mingi baas all, kus sa tead, et kust üle minna enam ei saa, ütleme niimoodi, et kus sa näed, et tegelikult on palju infot. Jah, eks ta vist niimoodi nagu käibki, et lähed infoga sinna nii-öelda tippu ära ja siis hakkad jälle nagu alla tulema. Aga minu arust on see ka nagu hea, kui sa kogu aeg nagu arened ja et sul ei ole niimoodi, et mul on, ma ei tea, 5 aastat on väga hea legend olnud. Et okei, võib-olla kui see tulemused on kogu aeg väga head, siis ilmselt ei olegi vaja, aga ma ise tunnen kogu aeg, et kuskil saab jälle areneda, kuskil saab midagi juurde panna, kuskil saab midagi ära võtta. Sinu koha pealt võib-olla ka noortele on siin kõige huvitavam võib-olla või nagu olulisem minu meelest märksõna sinu puhul, kui me sinuga nagu legendist räägime siin niimoodi põhjalikult. Ma arvan, sa oled number 1 legendi trenni tegija, keda ma tean, et sa oled seda legendi trenni ikka nagu palju teinud. Miks sa seda teed ja mis see kasu siis sinule on? Paljud ütlevad, et ma ei saa ju ralliautoga seda sama lõiku läbi sõita, ma ei tea, minu jaoks ei anna siis mitte midagi, et ma ei saa infot. Sina teed seda väga palju ja ma ei tea, oled ju oma kasuks selle tööle pannud. Ja mul oli kusjuures kunagi täpselt sama küsimus, kui Rauno Rohtmetsaga me käisime mingi kevad, äkki esimene aasta käisime peaaegu iga nädalavahetus, tegime kas siis pühapäeval või laupäeval siuke poolpäeva rekketrenni siin Tallinna ja Harju ralli katsetel. Mul oli kogu aeg see mõte, et aga ma ei saa ju siin sõita mitte kunagi ju. Või et umbes neid katseid enam ei kasutata. Aga ma täna nagu julgen, ütleme täna ma enam nii palju ei tee seda. Mul on lihtsalt kogemust nagu rohkem ja ma ei tunne, et ma nii palju sellest midagi saaks. Aga tõesti mingid korrad, kus ma tahan uusi asju proovida, siis ma lähen teen 1-2 katset. Aga miks ta on hea, on see, et see on kõige odavam trend rallis. Et ralli on meil nagu kahtlemata üks kõige kallimaid motospordialasi. Ja mis seal kõige rohkem paljuski nagu loeb, on legend. Ja see legendi trend on tegelikult üsna nagu selline väiksete kuludega, et võtad oma nii-öelda mingi tänavased auto ja lähed kuskile metsakatsele ja meil on need igal pool olemas Rallimapsis. Ja saad seal proovida igasuguseid asju, mis sulle meeldib, mis sulle ei meeldi. Sina näed ikkagi, et sellel on nii suur kasutegur, et soovitad kõigil noortel täna, et minge ja tehke. Nii palju, kui saate. Jah, ma arvan küll, et ütleme nüüd nagu väike kogemus seal rallikoolist ka, kus üle-eelmine nädal õpetamas ei käidud, et tegelikult sõita oskavad päris paljud ja ma arvan, et seda sõiduoskust nagu selles mõttes jagub. Aga jah, et kuidas seda legendi nagu paremaks saada, ongi selline natuke kuiv trenn, ta on nõme, mulle ka väga ei meeldi, aga ma ise vähemalt tunnen, et ma olen sellest väga hea põhja alla saanud, et ma täna ei pea enam nagu seda konstantselt nagu käima harjutamas. Räägime sinu kaardilugejast ka, kui me kogu selle asja juures oleme. Silver, milline mees ta on? Mis masti mees on? On ta lõbus? Kuidas ta oma tööeetika osas on? Kirjelda teda. Räägi meile, mis mees ta on, et ta ei ole ka avalikult liiga palju sõna võtnud. Jah, ta vist jätab selle minu oleks, et mina rohkem räägiks. Aga ei, Silver on, nagu ma ennem rääkisin, et alguses ma vaatasin, et ta on selline
hästi, noh nagu ma nagu ikkagi vaatasin alt üles talle, ega ma täna ikkagi vaatan selles mõttes kaardilugeja mõttes, et ta on väga nagu professionaalne ja ta teeb oma asja nagu pühendumusega, et ma olen alati seda väga hinnanud. Aga täna me oleme ikkagi nagu sõbrad või mitte nagu, vaid me olemegi sõbrad, käime päris palju koos trennis, suhtleme peaaegu igapäevaselt ja meil on väga sarnane huumoritsoon või soon, et meil nagu autos igav ei hakka ja kogu aeg on selline jutt käib ja mõlemad oleme ka tegelikult sellised tulemuse peal väljas, et ega meil ei meeldi kunagi teiseks jääda ega kolmandaks jääda, et meil alati nagu see selline võiduhimu ja ei ole ka vist sellised allaandjad, et töötab hästi ühesõnaga omavahel. Jah, selles mõttes keemia autos on väga paigas. Väga hea. Lähme siis tagasi sinna rallisõidu juurde. Me oleme siin vahepeal asjadest rääkinud. Me jõudsime sinna välja, kus eks ole Rally 3 autoga 2023 aasta lõpus sõitsid, 2024 sõitsid terve hooaja kuni siis Saaremaa rallini, ütleme. See hooaeg oli väga edukas tegelikult, eks ole. Tegelikult tulid asjad väga hästi välja. See Rally 3 oli näha, et sujub. Hoog oli väga hea. Võib-olla me võime sellest mõnes mõttes üle hüpata, sest et minu silmis sinu karjääri võib-olla üks olulisemaid rallisi tegelikult oli lühidalt juba mainitud Saaremaa 2024, kus sa esimest korda siis said sõita Rally 2 autoga. See oli siis sprintspordi all ja tegelikult sa andsid megalahingu Ken Tornile, kes oli põhimõtteliselt ette määratud võitja sellel rallil, võime niimoodi öelda, eks ole. Meie noored tulime niisama proovima, kes seal käisid, ehk siis sina, Romet Jürgenson ja Joosep Ralf Nõgene. Sina olid lõpuks, sa peast ilmselt mäletad ise siiamaani neid sekundeid, palju sul puudu jäi, aga väga vinge lahing oli. Et kas sa ise arvad ka, et see on sul nii-öelda karjääris üks tähtsamaid nädalavahetusi siiamaani? Jah, eks ta mingis mõttes ikka, et ma mäletan, et testis nagu sujus ka asi hästi, aga polnud kellegiga nagu väga võrrelda. Ja siis, kui teise testipäeva õhtul sai siis tiimibossi Eero Raikusega nii-öelda datat võrreldud ja vaadatud videosi, siis ta ütles, et tundub nagu suhteliselt hea, kõik on hästi, et nüüd lihtsalt mine ja sõida. Aga eks see jah, oli üllatus ikkagi need katseajad kohe alguses, et eriti see esimene kaalikatse oli selline üsna rabe ja tegelikult nagu enda arust ei toiminud väga asjad. Aga katseaeg olime seal sekundi sees Roometi ja Kenniga, et ta oli nagu üllatus ja kindlasti hästi suur, esimene selline väga silmapaistev sõit, ma arvan, nagu minu karjääri jooksul. See oli see koht, kus ikkagi, ütleme ausalt, nii meediamajad kui ütleme keskmine rallifänn Eestis, kes võib-olla igapäevaselt siin kohalikele meistrivõistlustele kogu aeg silma peale ja sai sinu nime näha ja ütleme tähelepanu ikka oli omajagu, et selles suhtes tunned sa, et sellest oli nagu kasu ka tänaseks päevaks? No eks ikka jah, et võib-olla selle täna nagu natukene lükkab tahaplaanile selle eelmise aasta võib-olla Seinajoe sõita. No jah, okei, selles mõttes tänaseks on tulnud, aga ikkagi sinu nii-öelda esiletõus mõnes mõttes võib-olla Eesti rallimaastikul suures plaanis, nii et see kõigile kohale jõudis, oli ilmselt see Saaremaa. Jah, võib-olla võib nii öelda, et ERR-ile sain esimest korda intervjuud anda, et äkki see on nagu see üks mingi... See on juba ikka väga suur asi. Jah, siuke nagu nii-öelda landmark, aga ma arvan, ta andis endale ka seda enesekindlust, et okei, et ma võin võib-olla suure autoga ka siis oskan nagu sõita või et suudan seda hallata, et tavaliselt võib-olla see Rally 4-lt Rally 3-le samm ei olegi nii suur, kui sa lähed Rally 3-lt Rally 2-le ja ma ei kujuta ette täna näiteks Jaspar Vaher, et läks Rally 4 pealt Rally 2-le, et ma olen nagu, ütleme, positiivselt üllatunud, et ta on nagu väga hästi nagu ära harjunud sellega, et Rally 2 on nagu hoopis teine maailm. Rally 2 on teine maailm. Tähistasid kõvasti Saaremaal seda teist kohta või? Kusjuures ei, kuidagi oli pigem vaikne see ja kuidagi. Oled pigem siuke tähistaja vend, et peale rallit näpud püsti või pigem oled siuke rahulik või mõne üle ikka saunas lubad isaga vahest? No vahest ikka, et näiteks Soomest muidugi Soome rallidelt tuled tagasi niimoodi hilisemal kellaajal ja mina olen autoroolis, et siis väga nagu koju jõudes lähed pigem magama, aga eks vahest natuke ikka, jah. Nii et päris nii-öelda ei ütle, kui pidu on, et selles suhtes ikkagi naudid oma noorust ka, mitte ei ole nüüd 100% sportlane, ainult seda tuleb teha. Mis on minu ma arvan, et jah, selles mõttes nagu eks kõike tuleb nagu teha selles mõttes mõõdukat ja vastavalt, et ühte ei saa nagu päris välja lülitada.
Mis sa üldse ralliväliselt teed, me pole sinna üldse praegu jõudnud, võib-olla inimestel on niisugune tunne, et sa oledki nüüd, ma ei tea, palgaline rallisõitja, et me läksime otse rallisõidu juurde, et mis sa tegelikult igapäevaselt teed, õpid? Õpin jah. Õpid? Tallinna Tehnikakõrgkoolis õpin nüüd esimest aastat, et olen transport ja logistika tudeng. Et selles mõttes meeldib, kool on lahe ja eriala ka sobib, ja mis ma veel teen, on füüsiline trenn. Ma pole vist jõusaali elus nii palju teinudki, kui ma praegu teen. Või siis alates eelmise aasta oktoobrist hakkasin tegema. Keilesse tuli 24/7 fitness, et siis lisas väike reklaami siin. Väike reklaam, lisas motivatsiooni äkki. Et jah, jõusaali on päris palju tehtud. Peaks jooksmas rohkem käima, aga teen nagu seda jõusaali. Discgolfi mängin, nüüd on discgolfi hooaeg jälle. Käid võistlustel ka või oma lõbuks? Nädalamängudel ma olen vist nüüd 5 nädalamängu kokku mänginud elus, et ma eelmise aasta kevadel hakkasingi nagu nii-öelda päriselt mängima. Sa oled ikka nagu hiline avastaja selles suhtes. Jah, et siis ma tegelikult üllatusin, kui palju Eestis ikkagi discgolfi mängitakse, aga ei, mäng on väga lahe ja mul on paljud sõbrad on ka, kes seda harrastavad, et siis koos nagu tore midagi teha. Jalgpalli mängisid ka väiksena, enam saan aru kuskil ei mängi, aga jälgid küll, et kõva Liverpooli fänn oled, kuidas Liverpooli hooajaga rahul oled siiamaani? Jah, kunagi sai nagu võtti ikkagi taotud, et võib-olla trennis väga palju ei käinud, aga pigem nagu lihtsalt sõpradega staadionil. Aga ja ei, no Liverpoolil polegi sellest hooajast väga midagi öelda, et loodame, et saame meistrite liiga koha kätte Premier Liigas, et siis oleks hästi, aga pigem praegu on nutune. Aga muidugi eelmine aasta Arne Slot näitas, et saab esimesel hooajal võita küll. Mingit muud sporti lisaks jalgpallile ka jälgid või pigem ei? No Formel 1 on see, mida ma olen nagu järginud ja jälginud ikkagi nagu nüüd 10+ aastat. Ja MotoGP'd ka siin, ütleme, viimase 5-6 aasta jooksul olen nagu päris palju vaadanud, et võib-olla kohati täna nagu MotoGP pakub isegi rohkem huvi kui vormel, aga jah, korvpalli, Keila Kuulbet on see, täna mängivad jälle. Lähed mängule? Ma veel mõtlen, vaatan, võib-olla vaatan telekast, võib-olla lähen kohale, aga koha peal meeldib sul käia nõnda vaatamas sükast sporti või oled pigem süke tugitolivend selles suhtes, et kodus rahulikult on mõnusam? No ma Keila mänge ikkagi käin vaatamas selles mõttes, et kas mängib KK või mängib Kuulbet, aga ikkagi mõlema mänge niimoodi, kui aega on, siis käin vaatamas. Sa ei ole nagu siis kummagi nii-öelda, kui Derbis omavahel kakluseks läheb, sa oled süke neutraalne seal vahel, et sa käid mõlema mänge? No ma tegelikult olen ikka nagu Kuulbeti fänn, aga ma päris kaklema seal ei läheks jah, et ma aga siis, kui Kuulbet korvi viskab, siis ma ikka plaksutan. Okei. Sul on, kuna me nüüd rääkisime, tegelikult sul on päris palju erinevaid nagu spordialasi, mida sa jälgid. Kes on mingid iidolid või sellised seal spordis üldse? Sa võid ka autorallist vabalt võtta, aga tihti on üldse mõne, ma ei tea, teise spordiala esindaja võib-olla, kes nagu iidol on. On sul kedagi sükest? Võib-olla nagu kunagi nagu oli mõni selline, keda vaatasid kogu aeg alt üles. Ma tegelikult olen naljakas, et mulle kunagi hästi meeldis Lewis Hamilton, et ta oli nagu esimene, keda ma hakkasin üldse nagu jälgima vormelist või üldse mingilt spordialalt. Et Lewis Hamilton oli selline, täna mingist hetkest ma enam nii suur fänn ei olnud tal, aga Max Verstappen on nagu selline, eks need on nagu palju, aga võib-olla kes siin pikemaajaliselt on olnud niimoodi nii-öelda iidolid või fännid. Ma tean, et Andres Mikkelsen oli üks selline rallis ja ka Markus Grönholm, keda ma siis väikse poisina vaatasin telekast ja mõtlesin, et päris lahe. Ja siis, kui me koos sõitsime Savonlinnas ja testis esimest korda Markus Grönholm tuli muga juttu rääkima, siis ma mõtlesin, et oho, et see on päris vinge nagu. See oli vinge, selles suhtes ma arvan, et tegelikult on nagu noortele vaja suhkseid iidoleid ja eeskujusid ja sul on päris tegelikult huvitavad ka, et noh, okei, Lewis Hamilton ilmselt on võib-olla paljudel vormelisõpradel, aga kui Andres Mikkelsen ja Markus Grönholm sinu vanuses noorel on päris huvitav valik. Ja kui me jõuame nüüd sinna, et ma ei tea, rääkisime sinu hobidest, tegemistest väga palju erinevaid asju, mida kõike. Tegelikult mõnes mõttes on sul ju natukene ka nii-öelda aeg piiratud olnud, kui me jõuame sinna välja, et tegelikult teie olete kogu aeg oma nii-öelda rallide ettevalmistus ise teinud isa Madisega ja võib-olla mõni abiline veel, et suht palju on mingil määral nii-öelda aega ohverdatud garaaži ka vist. Jah,
ma arvan, et see ei ole nagu ma mööda külgi maha jooksnud, et on ise saanud nagu seda nii-öelda, näed seda ralli päris glamuuri, on ju, et tore, pritsid seal šampust, ralli on läbi, aga siis järgmine päev sõidad auto sealt käru pealt maha ja siis hakkad seda kõiki neid musti asju pesema ja ära võtma, et aga ma ei tea, mulle see tegelikult meeldib, et ma arvan, kui ma saaks valida, siis ma muidugi võtaks selle variandi, et annan auto käest ära ja tšabaka, aga selles mõttes jah, ma olen nagu, näed seda kogu protsessi, on ju, et peale rallit kõik need tegevused ja siis ennem rallit kõik need pakkimised ja auto ettevalmistused. Oskad natukene hinnata seda? Jah, ja kui ralli ajal tõesti midagi on vaja või midagi juhtub, et siis tead, kus kohas võib-olla mõni asi on, et ma arvan, see tuleb alati kasuks. No selles suhtes see on igati nagu tore ja hea, sest et nagu ongi, sa ütled, sul on tehnilised teadmised, asjad, kõik on olemas. Kui palju sul tegelikult päriselt, ma ei tea, täna võid öelda, et sul on mingid asju tegemata jäänud, pidusi pidamata jäänud, ma ei tea, mida iganes sellepärast, et on olnud vaja, ma ei tea, ettevalmistust garaažis teha, et kas see nagu on seda pigem palju olnud või pigem sa oled suutnud oma asjad niimoodi manageerida, et midagi ei ole kannatanud või? Üldiselt ma ei usu, et oleks kannatanud, et võib-olla täiesti alguses, kui ma üldse nii-öelda motorspordiga alustasin, siis isa ütles, et kas krossisikkel või jalgpall ja siis ma pidin valima, et okei, krossisikkel on lahedam kui jalgpall, et siis tulin Harju JK-st ära ja et aga hea valik. Aga 2025 hooaeg ja kui me nagu räägime nendest tegemistest, siis sa tegelikult hakkasid esimest korda, võiks öelda, eks ole, 24 lõpus Printspordiga koostööd tegema. Soome tiimiga ei ole eestlaste jaoks võõrasti, Karl Kruda on seal varem sõitnud, aga ikkagi nagu sa valisid selle Soome suuna, miks Printsport või kuidas Printsport? No see on tegelikult jah, lihtne selgitus, et mul isa on siis Printspordi ja eelkõige Eero Räikosega olnud juba tuttavad aastast 2013-14, käis seal aitamas tal igast mehaanikutööd ühesõnaga tegemas ja kuna 2023 aasta lõpus Eero siis kutsus isa mul sinna ralliprojekti, kus siis Sami Pajari sõitis nende all, et siis esimene nagu eesmärk oligi, üks asi oli isal see, et ta saab elada natuke nagu seda unistuste elu, et näha neid igast päris rallis ja MM-il kaasas käia. Ja teine asi ka see, et leida selliseid kontakte nagu meie karjääri mõttes. Ja siis nüüdseks ta käiski 2 aastat, 24 ja 25, 1 aasta Sami Pajariga ja teine aasta Oliver Solbergiga. Mõlemad aastad tulid meistriks. Ja sealt olen ka mina nagu Eerot ja Printspordi õppinud tundma ja ma just tahtsingi küsida, et kui palju üldse Eero, ma ei tea, sinu nii-öelda karjääris rolli mängida on võib-olla vara küsida, aga kui palju ta sind aitab või kui palju seda tiimi tuge sul seal siseelust on, et tunned, et sellest on kõvasti kasu? Jah, selles mõttes, et ilma nende või tema abita ega täna sellist hooaega või selliseid sõite, mis me täna räägime siis Rally 2 tasemest, et neid ei oleks kindlasti juhtunud, et kui Rally 3-ga oleme nagu omal käel seda asja teinud, küll eelmine aasta ikkagi mingi väikse sellise või ikkagi nagu toetusega, siis Rally 2-ga on nagu ütleks nii, et ilma nagu nende abita ei oleks saanud midagi teha ja ka edaspidi ei saaks. No palju seal sellist, kuidas siis öelda, teadmist nii-öelda sulle jagatakse, sa räägid, et siin on Sami Pajari sõitnud, siin on Oliver Solberg sõitnud, kõik on meistrid. Kas sinul on kogu see nii-öelda teadmiste pagas jagatakse sulle ka või see on ikkagi nii-öelda natukene, ma ei tea, Toyota eraelu, mis seal sees toimub või sul on ikkagi tiimisiseselt ikkagi asjad teada, et sa saad sealt kõvasti abi selles mõttes ka? No neid inimesi, kes seal meeskonnas on tööl, et neid ma tunnen nagu väga hästi ja selles mõttes ma olen aina rohkem tunnen Printspordis sellise, see on nagu siuke suur pere või tegelikult ei olegi väga suur, aga ta on ikkagi selline perekond, et kõik nagu hoiavad ja kui on vaja abi teadmiste poole pealt millegi sõitjate arvamuste asja, siis sealt nagu alati seda saab, et täpselt ma sinna Diffri luku sisse või amordi sisse ei näe, aga selles mõttes ma olen üsna veendunud, et sinna pannakse need väga head asjad külge. Sa oled ise ka abis käinud neil tegelikult, eks ole, mehaanikuks mõned korrad. Ma mäletan, sa olid Rootsis 1 aasta MM-ralli ajal abis. See on sul siis oma algatuslik appiminek või isa ütles, et poiss tule kodust kuradi kaasa, kaua sa pikutad siin?
Kusjuures nüüd on Rootsis 2 korda, et see aasta nüüd käisin ka. Tegelikult oli niimoodi, et Eero Räikkönen ise küsis, et kas mul ei oleks huvi tulla mehaanikuks. Et just nagu, esiteks temal oli vaja, et keegi oleks seal nagu tööl ja teine, et lihtsalt, et mina saaks mingit kogemust. Ja ma olen alati nagu seda variandina nagu näinud, et tahaks nagu ka mehaanik olla. Ja siis on nüüd 2 korda saanud seal käia. Selles mõttes päris äge, et võib-olla maailmameestes ei ole nagu liiga palju seda, et nagu kui on mingid noored talendikad piloodid, ütleme niimoodi, et nad käivad hullult mehaanikutena kaasa, et ma tean, et kunagi, kui Ott Tänak käis mehaanikuna M-spordis, siis sellest tehti 1 000 000 uudist, et vaadake rallisõitu nüüd teeb. Nüüd meil on, eks ole, me räägime siin noortest Jaspar, kes on käinud sina, kes käib kaasa, Romet samamoodi, et te kõik noored käite kaasas ja teete. Et selles mõttes see on nagu äge ja ma arvan, et sa tunned ise ka, et sul on päeva lõpuks kasu sellest lihtsalt ainuüksi auto tundmise osas. Ja pluss siis nagu tervet seda WRC karusselli nagu teise pilguga näha, et olen ka sealt nagu ise tutvusi leidnud ja saad olla õigete inimestega õiges kohas ja juttu rääkida, et see kindlasti on lahe kogemus ja nüüd paari nädala pärast lähen Portugali mehaanikuks, et ma mäletan veel just talvel ütlesin isale, et järgmisena, ütleme talverallile ma vist enam ei tahaks tulla, et kuidagi siuke külm ja see, et 2 korda juba käidud. Aga et nüüd võiks kuskile Portugali või kuskile Soojamaa rallile ja nüüd tuleb välja, et lähmegi. No väga hea. Portugalis ma olen käinud, seal on ilus, seal on soe, seal on mõnus. Lähme uuesti sinu rallisõitude juurde. Me hüppasime küll sellest ralli 3 ajast üle, aga tegelikult selles mõttes seal kõik õnnestus väga hästi. Sa said eelmisel hooajal meistritiitli õigus suveks kätte. Et selles suhtes järjest 4 rallit võitsid seal, suve lõpuks oli sul meistritiitel käes, mis tähendas seda, et aasta lõpus oli võimalik nagu igasuguste muude projektidega tegeleda, milleks siis mõnes mõttes juhuse tahtel kujunes 2 rallit Toyota Rally 2 autoga, eks ole. Ja esimene ralli oli kohe päris vist nagu, kuidas siis öelda, jäi meelde. Jäi meelde, jah. Selles mõttes kõik õnnestus nagu hästi. Räägi sellest esimesest päevast kõigepealt, ma arvan, et see on ka mõnes mõttes selline oluline päev sinu karjääris siiamaani olnud. Jah, see oli nagu päris vinge, et peaks mainima, et olid üsna keerulised olud jälle, et tundusid nagu kuivad ja vihma ei olnud tulnud ja selline, natuke küll jahe oli, aga midagi nagu ei oleks tohtinud olla teoreetiliselt rasket, aga lihtsalt pidamine oli üsna kehv, et seal juba esimesel katsel oli ühes mahapöördes niimoodi, et rattad läksid täitsa lukku. Et küll sai ilusti ära sõidetud ja asi ka aega ilmselt ei kaudatud, aga oli ka selline natuke nagu rabe või ebamugav, et ei tundnud ennast kõige kindlamalt. Aga juba esimese katse lõpus vaatasid, et aeg on okei. Teise katse omal oli okei, seal asun ma ja lappi ka ühte aega. Ja siis see 3. katse, mis tundus tegelikult minule sõidu poolest kõige kehvem, siis sealt tuli hoopis katsevõit, et me lõpuks ei tea, kas seal lappi või keegi mängis strateegiat või mitte. Aga meie jaoks see väga vahet ei ole, et katsevõit oli käes ja ralli esimest korda sai rallit juhitud, et eks ta ikka võttis nagu näo kindlasti naerule ja võib-olla ka kerge pisara silma, et oli selline ulme tunne. Päris palju intervjuusi said ka anda, ma mäletan seal õhtul, et Soome, ütleme nii, et televisioon ja meedia oli suht huvitatud, et mis nüüd siis juhtus, et meil siin suurstaar Esa-Pekka Lappi hakkab kaotama. Selles mõttes oli väga okei, ralli lõpuks ta võttis oma, aga tegelikult sa võisid ikka väga rahule jääda selle üritusega, et kõik õnnestus hästi. Ja, selles mõttes, et ei saagi nagu midagi negatiivset tegelikult kaasa võtta, et ilusti tee peal ja tegelikult surusime seal ennem siis viimast 7.-8. katse nagu päris tugevalt ka, et võib-olla 7. ei arvandki, et nii palju ei surunud otseselt nagu teadlikult, aga 8. juba nagu läksime proovima, et seal oli juba mõnes kohas momenti ka, aga selles mõttes jah, katseajad olid ju väga head ja sai siukse mõnus enesekindluse ja Lappi järel teine koht, pole midagi öelda, eks ole, et selles suhtes see oli ikkagi nagu, see oli ikka märgiline. Siis tuli Saaremaa. Teist korda üritama, sa tulid kindlasti mõttega, et võidad, mis on nagu, nii sa pididki tulema, kõik on õige. Lõhkus trefi, et see ikka näris hinge ka natukene. Jah, täna võib-olla enam mitte, aga eks ta ikka natuke aega nagu näris, et kas sa ei teadnud, et seal mätta sees kivi on undas? Ei teadnud, kusjuures mulle on öeldud ka, et aga kas sa ei teadnud, ma ütlesin, et ma tean, et seal mätta sees, et ma ei tohi sinna mätta peale sõita, aga ma ei teadnud, et sealt nagu mätta keskelt või sealt nagu sealt
lihtsalt turritas välja ja kusjuures see oli nagu nii väike tuts, et ma ise mõtlesin küll, et läks pihta, et ei ole midagi hullu. Aga sirge peal või nagu pidurdasin, siis tundsin, et midagi on valesti. Et eks ta oli ikka valus. Kas nüüd sellel aastal tuleb nagu siis tulla seda võitu ära võtma, et 2 korda oled nagu lähedal tegelikult olnud, aga ei ole ära tulnud, et see aasta lähed Saaremäele kohale ja üritad selle võidu ära võtta? No, plaani võiks olla selline, et eelmine aasta oli nagu kiirus olemas selleks, aga oli natuke ebaõnne, et sellel aastal, kui starti jõuame, siis ma arvan, muud mõtteid ei ole. Eelmine aasta sa olid Saaremaal Toyotaga veel, sest et see oli juhuse tahtel, ütleme siis niimoodi. Nüüd sa sõidad jälle Škodaga, võrdle 2 autot, et see on, ma ei tea, ma arvan, rallifännide sees, kes ralli või siis WRC2 arvestust jälgivad, see on suht siuke jututeema, et mis auto on teistest parem. Kuidas sina võrdleksid Škodat ja Toyotat? Seda küsimust ma olen see aasta kõige rohkem kuulnud. Nagu minu käest on küsitud seda kõige rohkem. Et seal ei olegi nagu otsest nagu sellist konkreetset vastust on nagu raske leida, et küsitakse tavaliselt ka niimoodi, et kumba parem on. Ma ei tea, et mõlema autoga saab võita, et ma arvan, et seal ei olegi mingit vahet otseselt. Aga minu jaoks on see mootori pool, just et mootori töövahemik on ikkagi suhteliselt erinev. Nii siis käigu ülekannete kui ka pöörete poole pealt ja ka nagu mitte päris võib-olla vedrustuse, aga just autogeomeetria poole pealt, et mismoodi üks või teine auto töötab, et Toyota on, ma ütleks, selline natuke närvilisem, ta kere nii-öelda töötab ise aktiivsemalt, et sa ei pea võib-olla sõitjana nii palju isegi seda nii-öelda sisendit sinna panema. Aga Škodaga on nagu vastupidi, et ta on natuke laisem. Just kui ta tunne, et ta on nagu raskem ja pikem auto, tegelikult ei ole, aga ta lihtsalt tundub selline, et sa pead nagu võib-olla vähe rohkem töötama selle roolidega, et seda autot tööle saada. Täna sa oled rahul sellega, et sa sõidad Škodaga, ma saan aru, et seda sa ei ütle, et Škoda... Ei, ma ei saa ju öelda, et ta ju kuidagi kehvem oleks või halb, et eks kindlasti alguses võib-olla diferentsiaali poole pealt oli natuke keeruline harjuda, aga Riihimäe ralliks sai tehtud vastavad muutused ja siis see auto hakkas nagu mõnusalt elama, ja ma arvan, kruusa peal on jälle nagu teissugune maailm, et kruusa peal sul on õnneks nii palju kogemust all, see üks Saaremaa, mis sa sõita said 2024, et siis tundus, et saab sõita küll. Ja kindlasti saab sõita, et kuule, ma ei saa midagi öelda, Robert Virves sõidab. Just, väga õige. Võib-olla jõuakski käimasoleva hooaja juurde just selle pilguga, et sul on vinge projekt käsil, mida sa oled saanud, Minu sportlane siis on selle nimi, eks ole, mida sa oled saanud promodega. Me anname sulle natukene nagu täna ka nüüd siin nagu sisendit, et sa saad rääkida sellest, aga tegelikult räägi oma sellest nagu hooaja plaanist, et kalender on sul väljas. Kõige suuremad eesmärgid on, eks ole, Eesti ja Soome MM-rallid. Aga kuidas see töö siis siiamaani läinud selle projektiga seoses siis selle hooaja plaani kokkupanekul on? Et kuidas sujub? Eks ta on selline vahelduv, et mingi hetk on nagu natuke parem ja siis mingi hetk on natuke halvem. Et minu sportlases ma ütleks, et ma olen seda juba eelnevalt maininud, et see oli nagu, või on siiamaani vähe üllatus, et ikkagi on neid inimesi, leidub neid inimesi, kes toetavad. Et küll summa on suur, aga ma arvan, et kui praeguseks oli seal vist 6700 eurot kogutud, et selles mõttes ikkagi... mingi hulk on seal ka ilmselt neid, kes on püsiannetajad, eks ole, mis tähendab, et sul aasta täitsa võimalik, jah, ma ei tea, kas seda täpselt sealt näeb küll, aga võimalik, et on, jah, et selles mõttes kindlasti, jälle see on ju abiks, on ju. Muidugi. Ja pluss on siit nagu võib-olla siis eraettevõtete või muude inimeste näol ka mingisugust abi kas tulemas või praegu nagu teoksil. Et on näha, et see projekt ikkagi kui selliselt, mis sulle tehti, et okei, üks asi on see, mis seal veebilehel väljendub, aga on ka inimesi, kes on eraldi tulnud tänu sellele sinu juurde. Ja, selles mõttes ma tunnen küll, et või mitte ei tunne, vaid ongi reaalne see efekt, et keegi on öelnud, et ma olen sealt näinud seda ja siis on tuldud nagu ise nagu juurde. Väga vinge. Et selles mõttes on positiivne. Need, kes vaatavad seda, jah, võib-olla veebilehte, see summa, mis seal on abiks, aga seal selle programmi kaudu tekib inimesi juurde, et nagu mitte ainult võib-olla sinu ralliprojekt, et seal on erinevaid projekte, nii et selles suhtes tasub uskuda sellesse asja. Jaa, kindlasti. Selle hooaja Soome meistrivõistlused on, eks ole, selles suhtes niisugune põhiline kalendri osa sul. Järgmine sõit on sul? Nüüd mai lõpus Imatras. Ja pärast seda siis on Jyvaskyla SM-ralli, mis on ka Eesti meistrivõistlustega koos.
nii et kõik, kes Eesti meistrivõistlustel sõitma lähevad, saavad sinuga seal nii-öelda võidu sõita. Siis Eesti MM-etapp. Ma saan aru, et täna 100% kindlad olla ei saa, aga töö käib selle nimel kõikide nende projektidega, et sa oleksid seal stardis, ütleme niimoodi. Jah, kõik nagu hetkel liigub sinnapoole, et võiks seal stardis olla. Kui väga sa seda ootad? Räägi mulle sellest. No väga, selles mõttes, et ma olin nagu eelmine aasta, ongi täpselt aasta tagasi või siis aasta tagasi ka olin selles mõttes samas olukorras, kus ma nagu väga tahtsin, aga siis sai selgeks, et see ikkagi ei õnnestu. Ma üritan nagu niimoodi, et äkki, et ma liiga väga ei oleks nagu, kuidas ma ütlen siis, liiga elevil sellest, et see võib ka vahest nagu kätte maksta. Aga paratamatult jah, see on minu jaoks ikkagi aasta sündmus. Siis Soome MM-ralli. Sa oled Soomes väga kiire olnud, ma saan aru, et see on ka hetkel on ju laual, et kui sa sinna starti saad, see on vist teine selles mõttes, ilmselgelt suur üritus, mida oodata, aga mis sa ise arvad, et see Soome ju tegelikult võiks sulle sobida, et see on nagu teistmoodi peale? Jah, Soomes ju on nüüd saanud nagu sõita päris palju, et teoorias ta võiks ju sobida. Mõnes mõttes võib-olla päeva lõpuks prestiiži mõttes Soome MM-rallil kiire olla on ilmselt natukene kõvem tulemus, mida kuskil ette näidata, kui ka Eesti MM-rallil. Lihtsalt juba see nimekiri ilmselt tuleb sinna äge, et selles mõttes seal on nagu teistmoodi oluline, kui peale saab, et kiire olla. Jah, ta ei ole, et võib-olla kui sa oled Eestis kiire, siis öeldakse, et aga sa oledki Eestis, sa oled neid teid sõitnud, Soome on natuke teine, et okei, ma olen Soomes ka sõitnud päris palju nüüd, aga ikkagi ta on nagu teine ralli ja võib-olla konkurents isegi tsipa tugevam. Kui me räägime üldse sellest nii-öelda sõitmistest, võimalustest, mis noortele tekivad, ma ei tea, kui nagu pikalt me sellele peatuda saame, aga Toyota programm, mis tehti noortele, kuhu Jasper Vaher valiti, sa said ka, ütleme siis, sa olid vähemalt eelnimekirjas, ütleme siis, kirjeldame seda niimoodi. Okei, sinna sind päeva lõpuks ei valitud, aga see, et sind on märgatud, et sind on nii-öelda pandud sinna ja ma ei tea, kui ma õigesti mäletan, sa said äkki käia kuskil välismaal mingis arendustestis ka tänu sellele. Kui suure siis see on? Sellest arendustestist sa vast nipet-näpet ikka võid rääkida. Ja Hispaanias detsembri alguses sai tõesti käidud arendustestis, et see, ütleme nii, et sellele eelnevalt sai jällegi tehtud nagu sellist nagu tutvustööd, et just nagu isa poolt. Ja siis Saudi Araabia ralli ajal tuli nagu sõnum, et kas ma saaks tulla. Ilmselgelt ei saanud ju ei öelda. Ja ta oli nagu väga uudne kogemus ja selline said nagu päev otsa olla ikkagi tehase tiimi sõitja, et minu eesmärk oli ainult sõita, testida neid asju, anda tagasisidet ja sõita. Kui sa nüüd siukses kohas ära käisid, said selle kogemuse kätte seal, ütleme selliseni jaoks esimene kord, kui sa sõitsid Eestist, Soomest, Baltikumist väljaspool, eks ole, kaugemal. On see siis sinu unistuste elukutse? Ei no, ma võiks sõita küll, jah. Et selles mõttes mul nagu sellega nagu mingisugust nii-öelda probleemi ei ole, et jah, küll ta ei ole nagu lõpuks lihtne, vaata, et kui sa pead ikkagi sõitma, siuke katse oli seal 5 kilomeetrit võib-olla pikk, edasi-tagasi, et päev otsa ainult sõidad, siis lõpuks teed seda nagu igapäevatööd, et sa ainult keskendudki sellele, mis sult nagu palutakse, et näed, kuidas see asi toimub. Ja minu eesmärk oligi ainult kilomeetreid sinna nagu peale sõita, aga kui ma saaks seda igapäevaselt teha, siis miks mitte? Siis on nagu eesmärk olemas, mille poole pürgida. Mis sa ise arvad? Ma ei tea, mida see tulevik sulle tuua võiks, et okei, mida me ikka ennustame siin, aga kuhu sa tahaksid välja jõuda? Tänasel päeval on see, ma ei tea, WRC2 tasemel kas või sõita tehase tiimis sõitjana, nagu meil praegu on noored või ikkagi mõtled, et kui juba teha, siis ikka lõpuni välja. On nagu keeruline niimoodi nagu ette näha, et just nagu selle mõttega ka, et mis sellest WRC-sarjast üldse saab. Aga sest ma ütleks nii, et kui need sõidud, mis on meil nagu kavasse võetud, kui need saaks nüüd nagu sügiseks kõik ära sõidetud, et siis oleks jälle pilt selgem, et ilmselgelt ei taha ju hooaja lõpus nagu nii-öelda kiivrit nurka visata ja öelda, et nüüd on kõik. Et loodetavasti see selleni nagu ei lähe ka. Et kui järgmisse aastasse vaadata, siis järgmine,
kui saaks järgmine aasta edasi seda teha ja see aasta kõik hästi läheb, siis peaks nagu auto peaks olema ikkagi ilmselt Rally2, aga sõidud peaks olema juba suuremad, et kõik need sellised MM-i etapid, ma ei räägi nüüd nagu tervest MM-i kalendrist muidugi, aga lihtsalt kas siis asfaldit, mingit aeglasemat kruusa ja kohati võib-olla kiiremat kruusa, et ikkagi neid suuri sõite nagu. See on võib-olla hea korra nii-öelda vahepõige veel, et sa ei ole tegelikult käinud asfaldi peal mitte kunagi sõitmas ühtegi rallit ja sellised aeglasematest rallidest tegelikult ka mitte, okei, see test, eks ole, oli sinu jaoks esimene selline, et kuidas see karjäär sul nii läinud on, et miks siuksed otsused, et sa ei ole läinud noorena või ütleme, sa oled siiamaani noor, aga ütleme varakult kuskile teistsuguste teede peale? Ma ei teagi, see on kuidagi nagu niimoodi läinud, et kui on perspektiivi panna, on ju, et logistikakulud Soome on nagu odavamad kui näiteks kuskile Itaaliasse või Belgiasse või Belgiasse või Hispaaniasse või kuhu iganes kaugemale, et mingit hirmu nagu selles mõttes selle ees ei ole, et sa ei ole käinud, et nüüd on vaja minna. Ei, seda kindlasti mitte, et soov on ju olemas, et just eelkõige asfaldil, et seda kogemust oleks nagu hirmsasti vaja. Kruusa peal, nüüd mingisugune maitse on suus sealt Hispaaniast. Seal tundus siis, et on hästi ja kõnnatab panna küll. Jah, nagu ütleme, see pinnas on teine, ta on nagu, ja tee profiil on teine nagu, aga ma ei tunne, et ma nüüd kuidagi nagu väga raskustes oleks või et ma ei saa nüüd üldse hakkama, et seda kindlasti ei olnud, aga ma ei teagi. Praegu on nagu nii läinud, aga eesmärgiks on see võetud, et ikkagi asfaldile jõuda. Kui see aasta ei jõua, siis äkki jõuab järgmine aasta, aga eesmärk on tegelikult ikkagi see aasta proovida kuskil. Ja pikas plaanis on eesmärk maailmameistritiitel või rahuldud sa ka millegi muuga? Ma ei kujuta ette isegi, millega ma täna nagu niimoodi rahul oleks, et võiks nagu ära lõpetada. Ütleme, et selle teen ära, et nüüd ma võin rahumeelina erru minna, et ma ei kujuta ettegi, mis see nagu pikas perspektiivis õige eesmärk. Et kui saaks võib-olla sellise väga laheda MMO aja teha ja võib-olla siis ikkagi poodiumi koht MM-il või midagi sellist, aga ma tean alati, et kui ma selle isegi kätte saan, siis ma mõtlen, et ma tahaks veel. Ja see, kui ma oleks maailmameister üks hetk, siis ma ütleks, et ma tahaks veel, et ma ei taha ühekordseks jääda. Ma arvan, et see kogu aeg nagu süües kasvab isu. Et, aga ma arvan, see on hea. See on nagu selline edasiviiv jõud ka natukene, et ei ole seda, et ma panen endale ühe eesmärgi, kui ma selle ära teidan, aga mis siis edasi saab. Et sa just kirjeldasid väga hästi seda, et tegelikult nagu kogu aeg tekib natukene iga asjaga isu juurde ja seda on hea kuulda. Sa natukene lühidalt mainisid ka, et sa siin noortega tegeled, kujutame ette ühel päeval sinu rallikarjäär lõpeb ta edukalt, loodetavasti, eks ole. Tahad sa noortega tegeleda, tahad sa, ma ei tea, mehaanik olla, tahad sa olla tiimipealik, mis sa ise tunned, kas sa tahad midagi sukest edasi teha kunagi, kui see vähegi võimalik on? Ma ise näeks küll, et selline võib-olla, ma nüüd ei teagi, mul ei ole tagasisidet, et kui hea õpetaja ma nagu reaalselt olen. Aga ma näen küll, et selline sõidutreener või mingi legendi koolitaja, et midagi sellist ma tunnen, et see võiks mul nagu tulla hästi välja. Et oleks nagu lahe olla kuidagi näiteks, et kui mitte siis Eesti tasemel, et kui mitte maailma tasemel, siis kas või Eesti tasemel. Kui ma täna saadan mõne noore sinu juurde, kes tahab, et kuule, et tahaks sulult kiiremaks saada, okei, ma saan aru, et me võime siin erinevatest tasemetest rääkida, aga ilmselt esimese hooga sa kohe ei ütle, et kuule unustage ära, et kui vähegi võimalik on, siis aitad, ma saan aru. No ikka, et siiamaani ei ole keegi niimoodi küsima tulnud. Okei, rallikooli jah, sinna nagu tuldi, et aga ega lõpuks on see, et igast nõuanded ja asjad, et seda võib alati nagu küsida, et ma ei oleks kunagi nagu see, et kõigepealt on 100 eurot, siis hakkame rääkima, et seda ei tasu karta, et kui keegi tahaks küsida, et kuule, et mul on selline legend, äkki nagu oskad midagi öelda, siis ma olen alati nagu valmis aitama. Kõigile noortele ja kõikidele nende noorte rallisõitjate isadele, see on praegu lihtsalt, kes viitsisid saate nii pikalt ära kuulata, te saite siit ühe inimese kontakti, kellele võib kirjutada ja abi küsida. Aga tegelikult ma arvan, see on hea koht, kus otsad kokku tõmmata. Ma tänan sind, et sa tulla said ja ma soovin sulle kõige paremat selleks hooajaks. Nii et pane kõvasti edasi ja loodame, et me saame siin see aasta veel omavahel vähemalt madistada. Jah, ma tänan kutsumast ja eks siis näeme, kui elu viib. Just. Mina tänan kõiki kuulajaid. See oli Lightgrey bensupeade Põik podcast. Hoidke meie sotsiaalmeedial ja erinevatel kanalitel silm peal. Tuleb palju huvitavat. Hooaeg on uuesti käima minemas. Aitäh kuulamast! Podcasti tõi teieni Phoenixbet. Panustame omadesse.